Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mondur uttore Saf Bazar, endilla aró fara ókkolor mazé de asé, añárar ARSAr báiyainde Mog bagir gáñthire tuaiyóre de asé, gíriyóre beca beci maijjé. Te endilla de asé Mog bagi ókkol beca beci mara háiye. 150-or uore foijjonto Mog bagi, mor Rohingya báiyain ókkol, biccác goré de báiyain ókkol, 150-or uore foijjonto Mog bagi mara háiye. Toi añárar kessú ARSAr báiyain ó gáil óiye, dua goríba, beca beci gonimotor mal ókkol hásil goijjé. Te endilla mor Rohingya báiyain ókkol fottí gurufot dahá zar onora banaiya banaiya fothó hodin, furan furan 2022-or, 2023-or fothó hodin de asé, dosanaye maijjé, falana bagiye maijjé, inor fothó hodin aní aní ARSA buli hoi lekí di di social mediar mazé duñror. Mor báiyain, in bilkul misá. Fothó din duñror ina. Toi mukabela óiye de sóiyi, ítarar torfóttu honókkan fothó, honókkan vidiyo bair no goré aziyar mukabelar mazé. Te étolla onora sóiyi ganoré golot banaibálla kucíc no goijjó. Ítara, incáalla, acá gorí de ki vidiyo fothó ókkol ítarar torfóttu niyalaibó, ARSAr torfóttu. Te onora de asé óiya no óiya fothó ókkol loi de asé duñra duñri no goijjó. Hás gorí dilottú Allar hañsé dui rakát nomaz fori fori añárar ARSAr báiyaindólla dua goríba. Mor báiyain beca beci hoilé beca beci mukabela goijjé aziya dinot. Toi ya foijjonto gorát asé, Mog bagire duñrai duñrai ziín dáiyo de asé laraittu, ítarar gáñthi félai dáiyo de asé, ínoré de asé duñrai duñrai marer. Onora dua goríba. Maruk, maruk, ó bái, Allaye hálak gorí félouk. Allaye hálak gorí félouk, incáalla, biiznillah. Hálak ói zaiboi, Rohingyar zal moris háiye de mai, buyai de no niya ki? Asé, sói Rohingyar fuain asé, duniyar mazé zinda. Ekka munafek ólla buli muúnti aái no fare dua. Asé, sói maincór fuziyain. Hálali geza hái biyai de maincór fuziyain asé to. Aái zaiboi incáalla, Rohingyar hók horé zaiboi. Ekka gorí ar ekka dalal de munafek zorua ekka fissá zai giyé eriya. Aái zaiboi, dua goró, dua goró. Zal moris hái de, mai biyai de zal moris hái, ó, inor fuainde lei félaibo hók. E fara ziyanor hór, iyanor mazé asé, honó manúic no accíl buli hór. Lei félaibo incáalla, Rohingyar fuain, bagor fuain in. Bagor fuain, zar maare zena goijjé, zar maar loi, zar bóinore zena goijjé, ítara bordac goríbo né? Ítara foranoré age di, zanoré muúnti loi, hé? Guliré de asé, thono, thono, thono no dibo né? Dibo matá bere bere, incáalla, biiznillah, zituk, labbaik, labbaik. Allah, añára tarár fúañti así, Allar fúañti. Allaye ze hotá hoiyé, hé hotár mazé así, añára yián hoiddé, labbaik hoiddé. Tokbir for, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hás gorí tokbir ibá bicí hamot aiyé, jihadi maincólla. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Beonodi bicí hoór, dat kiri kiri zorai zar goi. Lekin zaiyedde mair bari dera barir, báiyaindór tikka búk laiggé, holla duwa bát tar radi di faittam zaiyariya. Ó, zaiyariya di faittam, tarár tikka ór Allar falla. Rohingyattu honó fikiró nai, zalla buli darbar, tattú honó fikiró nai. Das siri suar hát diri. Taráttu búk laiggé, tará lorai goijjé 2-3 gónta, 4 gónta, taráttu das búk aigiyói feçor mazé, tarár sinta. Honó uggúa maincóttu das arzu tamanna asé. Añára fikir uddú gorí no farir. Besara indóttu endilla fílor mazé asé, bol kélailé 2-3 gónta, bek gorom ai ar hodúrottu uçá forúa. Uitaráttu ekka aramot do. Bát tat dua, hána tána dua hébolla. Taráttu de de hé entezam de nai. Allah baade asmanor uore. Añáráre hoóñtte Allaye toufik de honó óibo, taráre bát tat dua honótte rañdí di fari, añárar kualor mazé Rohingyar kualot dóilliye na. Allaye, Allar gaibottú Musa alaihissalamor koumor agor agor zomana ókkolor koumor mazé héndilla de asé, bát tat Allar hútti jahez aiyé de héndilla Allar hútti de feçók tarálla. Incá Allah, biiznillah, Allaye nokiya faitto. Allaye nosurot héndilla goríbo hoiyé de, Allaye gorók incá Allah. Biiznillah. Allar torfóttu héndilla nosurot ók tarár uore. ARSAr dorot dahái ókkol bekkún goli giyói niki ya? Ín Abu Ammar sábe hoiyé, yar agottí hoiyé. ARSAr mazé manúic zeéne manúic goli nofaribó, íte 5 lak tiañ diyaré golibó, 10 lak tiañ hamaibár zu goríbou, añáttu ítara nolager. Eén ekká hotá hoiyé dé 2018 mazé. Toi ARSAlla, Abu Ammar Jununi sábor, adde ARSA báiyaindór hotá bicí fúinni, maincé becá bicí hoiyé. Uottú faní dháli di, tolottú gujja haçi di. Cúru cúru bicí dorod daháiye, e thiañ no de, bicí dorod daháiye 20 silla. Zimmadar bonibálla de 20 silla, bicí uottú faní dháli diyé. Zetómma thikot no fa, tóile gujja haça cúru goijjé. Íin añára forisoi failam de, alhamdulillah. Añára asé, dekí faillam, sai faillam. Rohingya honnúa, zerbadi honnúa. Alhamdulillah, Allar hañsé cúkuriya báiyain ókkol. Toi yá Rohingya koumottu gorá foredde híyan de aijjó no gorér, hás gorí kempor mazé fuain asé de híinottú eriya. Arkanor zobinor mazé añár bodda sáf ibáye hoófan, honó uggúa lidar koumoré fisóttu rakí, cína lagai di moónti koumor hók loibálla fait goijjé de endilla honó lidar nái, honó Rohingyar bútore endilla maar fuain nái. Toi zibáye gorér, íbaré lan tan gorér, íbaré thaner, íbaré galali gorér, íbar hándan dóri galali gorér, íbar maaré foijjonto galali gorér. Abu Ammaror maaré foijjonto galali gorér de, bazi ókkol. Añára dekídde, añára dekídde ehón Abu Ammaror maa, Háfez Ataullah sáfor maa, e bicí, bicí baádur maiyafua hoó foribó. Baf bicí baádur morotfua hoó foribó. Ítara dinú zonottí Allah subhanahu wa taalaye ki fua Arkanor zominor mazé golai diyé, ar ki fua de asé Rohingyar bútore zonom loiyé, báfile orecán hotá. Báfile orecán hotá, báiyain ókkol. Abu Ammaror báiyain foijjonto Abu Ammaror ham yián gorí no fare. Ín Allar kudurot, báiyain ókkol. Tóile Háfez Ataullah sábe ze ham goijjé, e ham honó Rohingyar bútore honó maar fuaye gorí no fare. 75 bosór foijjonto zulum háir, zulumor mukabela goróinna honíkiye nái. Mane naki no soó na? Toi yá zulum háile uçé de. Abu Ammar sáb, tuáñra soó, báfi soó, íba 78, 77 rifuzi hoó de, íba mazé óiye de. Íba mazé óiye de Abu Ammar. Añárar lainor mazé, Bangladecótti hoilé Arkanottí Bangladec aiccé, Bangladecóttu añárar laine Pakistan giyé de hodún manúic nái, e nodi fuzi óito de. E thaim híba mazé óiye de Abu Ammar sáb. Iín mujahid bone de, héndilla rifuzi thalottí, mozlum ókkolor thalottí de asé, héndilla mujahid ókkol zonom lo de. Toi yián one naki no soó na? Háfez Ataullah sábe ze ham goríyaré koumoré deháiye, Allaré deháiye, Ruáingar bútore honíkka gorí no fare. Beca beci lidar ókkol accíl, beca beci elomdar ókkol accíl, beca beci moloi elom ókkol accíl, honíkka gorí no fare. Óine naki no soó na báiyain ókkol? Ó Ruáinga bab báiyain ókkol, óine naki no soó na? Mogoré maribálla, military maribálla honíkkattú sáhos accíl né? Honíkkattú tagot accíl né? Honíkkattú hímmot accíl né? Honíkka gorí faijjé né? No fare, beggín dáiye goi de. Birí fuain laga di, maa boinoré Mog Bormaré laga di, ere dáiye goi de. Íte yá zobin tuar. Ói ki tar birí fuaindóre, tar maa boinandóre foijjonto dóite basai no fare de uggúa insán. Híte keéngorí aññí Ruáinga en hoibó? Híte keéngorí aññí dec sai en hoibó? Hítar birí fuain foijjonto dó lagai diyé de, zominor hotá bad do na báiyain ókkol, gór duaror hotá bad do. Nizor maa baf, bái boin, birí fuain, íinoré Bormaré lagai di, military sorkaroré lagai di, ene Mogoré lagai di, íte bidecót dáiye goi. E há Moge ar military ye nizor ítar birí fuain híinoré síñat di hanné, hólat di hanné, gáñthi loi zaiyóre hanné, hoto dilla gorí hár ítattú gairot uddá no uçér. Yá etodin baade zetó mazé ARSA ikín uiththé, tóile yá ítattú thonthonani dóri giyé, íte bout bosór óiye, aijja 20, 35 bosór, 30 bosór ói zargoi, ítar birí fuaindóre Mogoré lagai di, íte eçé baár decór mazé uñto fori táikke, ítattú yá gairot no uçér. Toi ham ekkán goillé, hámaha manúic more, hámaha ki ó, refugee ó. Onora só, Folostinor mazé só, Suriyar mazé só, oinno oinno zagar mazé só, maramari goillé, hók holla maramari goillé, hámaha manúic ki óibo, refugee óibo. manúic moribó. Ín duniyar itihás ot asé ín. Te yá yó báiyain ókkol Arkanor zobinor mazé maa bóinaindóre rep gorédde, añára tuáñrar hár uggúa maa bóinaindóre Bormá sorkare de Moge militariye zulúm gorédde, zená gorédde, kuli lodde, gór duar furai dedde, zobin hári loiyé de, hók hári loiyé de. E hók hín loibálla maa bóinaindóre zulúm zená goijjé de, inor bodola loibálla. Zettót mazé ARSA alikin uiththé, utuwa 35 bosór age lóti doyus boni táikke de, híte mater, híte matiyaré ki hoór, ARSA alikin hóraf hoór. Mane, ítar itihás híyan báfi só na. Íte mate de, ARSA alikin híte hóraf hoó de. Íte, ítar biçi óti, maa óti, bóin óti, ziyán óti, bekkúnore lagai diyaré íte, uñte fori táikke bidecór mazé zaiyaré. Íte zaiyó no farer, í basaiyó no farer, nizor maa bóinaindór self defense nize gorí no farer. Mane, hát asé de no na, ekkúinna hát de no na Moge ar militariye. Toi yá, ARSA alikin zettót mazé uiththé, te íte mater. Toi yá, aijjó foijjonto tuáñrattú nojuwan ókkolottú gairot no uçér. Mane, toi yá, ARSA alikine hoóidde hotá ín fúnodde no niya. Lenda accíl de, bathi sathi loi zaiyaré, laçi cuça loi, zattú ziyán asé híyan loi, niyeliyaré, mehénnot goittí, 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 gorór mazé, Allaye tarár hoddúr mainné só. Toi yá, tuáñralla ekkán sáhara boinná de no na. Tuáñra zai mottor moidan foódde no na. Tuáñra gólile mottor hátiyar foódde no na. Tuáñra héçe zaile mottor thennin foódde no na, báiyain ókkol. Yáttu aró mouka asé ná ar? Yáttu aró sunori mouka tuáñralla hone dibo de? Hone banai raikké de? Hone hon decóitta ókkole banai raikké de tuáñralla? Hé? Ódode tuáñrar báiyain de, hín bekkín zuhar gorí, moidanó banaiyé, hátiyaró Mogottú loiyé, militarittú loiyé, nize yó de asé, banaiyé, ar hodún hókkani Robbani, Rohingya fuain bidecóttu taráre modot goijjé, tóile taráre toiyar gorí diyé. Toi toiyar zettót mazé tará óiye, tarátti asé de manúic hínor baáre ógiyé giyé de saman, hétolla nil turáre dhakedde. Aiyó báiyain ókkol, 10,000 fuain aiyó, añárar fúañti join ó gái. Añárar fúañti join ó gái, yián añárar zomin, yián añárar hók, yiánoré mara de moron sára ar kán no faiyí añára báiyain ókkol. Héen hoódde dawot dedde, híyanor mazé tuáñrattú 10,000 zagar mazé 30,000 zaa foribó báiyain ókkol. Kiyólla 30,000 zaa foredde? Añárar koum duk fadde hétolla. Añárar koum dec bidece duk far, kempor mazé duk far. Hétolla añárattú zoldittú zoldi Arkanor zobinor mazé góli, báiyain loi mili, thennin wagera loi, baade zobordos mari, mane zoldi gora foredde ham yiánoré. Zoldi gorí, zeto zoldi gorí faribá, eto de asé añárar maa boinaindóre añára golai fariyum. Hono dece añárar koumoré, Rohingya refugee inore hók loiyaré, right loiyaré, hefazot goríyaré, honikka añárar hók loiyó no dibo, honikka repatriation no goráibo. Báiyain ókkol, hétolla añárar zobin añárattú zeto zoldi fari, eto mari, Mogoré duñrai, añárar zaga añára kobza goron, añárar zagar de asé añára Islam banon, añárar zagar añára kobza gorí, bordaror mazé añárar báiyain bekkín tíyai, házar házar maa boinaindóre tete repatriation goron, hé, no ne báiyain ókkol? Fura Rohingya koum bekkínoré, aiyó, ó baf ókkol, maa ókkol, bóinain ókkol, tuáñralla bóli añára jan diyí, mal diyí eçé, añárar hodún fuain cóhid ói zargói, kiyólla? Tuáñralla, koumolla, Allalla, dinolla, Islamolla, raitolla, hókolla, añárar zominolla. Añára eçé mehénnot goijjí de iín, iínolla goijjí de, eén hoódde no né tará? Náki nohoór, náki tará añára eçé hókumot gorí eén hoódde? Eén nohoór to. Iín bekkín mehénnot goródde, Allar razi goríbolla, Allar dinoré fólaibólla, Allar dinoré zinda rakíbolla, maa boinaindóre bodola loibólla, maa boinaindóre sukun cántir mazé rakíbolla, tará mehénnot gorédde. Hétolla, báiyain ókkol, zeto zoldi faro, eto de asé tarár fúañti join ó. Eçé zalem falem zin asé, doyus moyus zin, Feruwanor lockor boinné, iínor hotá fúniba báiyain ókkol, aró ho bosór táa foré kempor mazé, honó biccác nái báiyain ókkol. Zeto zoldi fari, eto héçe bútore gola foredde añárattú kiyólla, añára hétarar muúntu zailé añára hodún zero naiya fuain. Óine náki no? Añárattú héta héçe góli thennin lowa foribó. Thennin loite bout mac laibo. Mane hátiyar solaite bout mac laibo. Zaga sinite bout mac lagibo. Hétolla báiyain ókkol zoldi, zoldi emergency gola foredde hétarar fúañti. Ibá hókkor jamat báiyain ókkol. Ibá yá hókkor jamat, ibá maa boinaindólla uiththé de jamat, ar honó jamat nái, ar honó guruf nái, ARSA alkin zindabad, mor báiyain ókkol. Bekkún añára ARSA boni, e duar baca añára, bekkún ARSA boni, mane, kaferoré mari, ei bouta basa hínoré furulla ókkoloré mari, e nafot doriya sirim masor holla baca baca diya foribó añárattú. Baade añáráre duniyai hók dibo de, baade añáráre duniyai mani loibo de. Ibá uggwá huddari koum, ibá uggwá jazba wala koum, ibá uggwá de asé himmot wala, bahadur, honikkáre no dóra. Yián itarar zaga, añára itarar erasot banai di, añára itarar hókumot banai di, yián ekkán dec, yián ekkán zaga, yián ekkán Arkan state, mane Rohingyar zaga, héen hoiré mani loibo de, erasot banai dibo de, hókumot banai dibo de, ó ottór mazé banai dibo de, ze ottór mazé Mogoré mari, Mogoré mari de tuáñra sirim masor holla baca baca diba, hé? Ar ze tuáñra Mog no tákibo, baade añárar zaga, añárar hókumot. Eçé ar honikkár dohól nai, honikkár hók nai. Añárar maa boinaindóre añára repatriation gorai, zar zar fara taré taré di, nizamot mor báiyain ókkol, somaj banai, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kolmar sáte, Islamor sáte zindigi goron, yián óilde Islamor ham, yián óilde ARSA alikinor main moksod báiyain ókkol. Yiánoré sibi dóro, faidat tákiba. Yiánoré sibi no dóriba, báiyain gunárit tákiba. Báiyain hósarat tákiba, duniyat ocánti, morile ocánti, koboror mazé ocánti, mane kiyamotor mazé ocánti báiyain ókkol. Añárar uore ze tuáñra ham yián foros óiye, añárattú ham yián adai gora foribo. Zodi añára adai no gorí de óile, fottí uggwá báiyaindólla dóra asé, Allar dóra asé. Honikká basi no fariba. Buzí faijjó acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullah.